Молэм и къуэпсыр жыг зэкӏэлъыкӏуэу хы Фӏыцӏэ ӏуфэм къыщокӏ. Хым адрыщӏкӏэ пхъэр къыкӏэлъыкӏуэм япэувын ялъокӏ. Псыдзэр уэс уаер мафӏэс нэгъунэ а жыг фэ ӏувым ӏуагъащт. Лӏэщӏыгъуитӏ енкӏэ ахърэт гъунэм псэ зэпылъхьэпӏэм ӏуагъащт. Хэт сыт хуэныкъуэми Молэхэ фыкӏуэ, абыхэ я куэбжэр дапщэщи зэӏухащ. Уэгъурэ гъаблэрэ щагъэвами, емынэр хэкум щыпэкӏуами, Молэм и ӏэнэр шыгъу пӏастэншэу мы дунейм теткъым зылъэгъуа. Хэт хьэгъуэлӏыгъуэ е нэщхъеягъуэ Молэ хэмыту илъэгъуа, Молэхэ макъкӏэ ягъэгъауэ мы дунейм теткъым зылъэгъуа. Хьэгъуэлӏыгъуэ джэгум сэ ущыслъэгъуат, а уи нэ дахитӏыр си гум ирихьат. Джэгум укъыдашри уэ укъагъэфат, уи къэфэкӏэ дахэр си гум къинэжат. Эй, дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Лъагъуныгъэ къафи дэ дыкъыздэфат, уи хъыбарыфӏ куэди сэ къызжаӏэжат. Сигу хэт щыбжесӏэм уэ къысхуэгуфӏат, унэгуащэ уэ усщӏыну сигу истат. Эй, дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Хьэгъуэлӏыгъуэ джэгум сэ ущыслъэгъуат, а уи нэ дахитӏыр си гум ирихьат. Джэгум укъыдашри уэ укъагъэфат, уи къэфэкӏэ дахэр си гум къинэжат. Эй, дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Дахэ цӏыкӏуу къофэ, си дахэр къофэ, щабэ цӏыкӏуу къофэ, дахащэу къофэ. Зэхуэдэщ псори. Молэмэ аращ. Тӏэ, молэмэ аращ ниги. Цӏыхум мыс псалъэм папщӏэ цӏыхур сэ тырку жиӏэмэ, ар тыркущ. Хуеймэ, и мыстым и лъыр адыгэ лъы ирехъу, ауэ и щхьэр и гум ирекӏыр сэ тырку жиӏэмэ, ар тыркущ. Абы нэхъей сэ сымолэс, мыпхуэдэ сэри си гуапэ, сэ мыпхуэдэ жу ӏуэхус иритмэ, уэта гъусым ули дэр гуапэ жиӏэмэ, нэгъуэщӏ. Къэзанокъуэм и памятник модэ памятник бощӏэ зиӏысыр памятник. Сын. Сын. Къуажапщэм дей тета зэрыкӏуэ. Нтӏэ, сощӏэ. Иджы абы я къуажэм я нэхъыжьым еуэри жэмхэр постоянно щытт абдей къуажапщэм дей жэм щызыхуэхусу, щызыбграхыжуи, мыр мыбдеж щызгъэтынукъым жери къуажэкум къихьыжар а сыныр къыцӏихри. Арати, и щӏыбагъыр къуажапщэмкӏэ игъазэ абыжми, и гупэр мыбыкӏэ къытхуигъэзауэ къигъэтригъэувэжар. Нтӏэ, къуажапщэм загъэгуса и щӏыбагъ къытхуебгъэгъэзащ, жаӏэ. Нтӏэ, арати, къуажапщэм деж тетам щыгъуэ къабзэу зефхьакъым, мыдейр есхьэкӏыжа, мыдейра къабзэ щыхъуну жери, мыбы и ныбжьэгъут абы нэхъыжьыр, къуажэ нэхъыжьыр. Къэрмокъуэ Тхьэмадэм къуажапщэм щыӏэти, къуажэкум дей къригъэхьыжат. Мо бюст. Сощӏэ, слъэгъуа сурэтыр. Арати, памятникыр дахэӏейуэ къихухьа, псори къихухьа. Къэзанокъуэхэ езыр Шэрджэсра къыздикӏар. Махуэфӏ дахэмкӏэ, гуфӏэгъуэ махуэмкӏэ Тхьэм дызыхуригъазэ жызоӏэ. Ди ӏей махуэ, нэхъ ӏей махуэр, мис мыпхуэдэ махуэхэр ирехъу. Нэхъ махуэфӏ дахэмкӏэ Тхьэм дызыхуригъазэ жызоӏэ. Игукӏэ си гуапэ хъуа. Мыдей щысхэм си къуэш нэхъыжьра псорикӏ. Мыбыкӏэ нэхъыщӏэу щытщ, мыбыкӏэ нэхъыжьу щыт. Алыхьым уигъэузыншэ, ӏейуэ ди гуапэ, илъэсиплӏ щы мэхъури, дызыхуэтхура, дызэрылъэгъуакъым. ӏейуэ ди гуапэ. Уи гъащӏэ кӏыхь хъуну солъэӏу. Нетӏэ Мухьэрбий жиӏа, Хьэсэни жиӏа. Адэкӏэ нэхъыжь къэбгъэнахэм, уи адэ, уи анэ укъэзылъхуахэм, уи унагъуэм сэлам гуапэ тхуепхыжын. Фӏыкӏэ зыхуэзэн Алыхьым дищӏ. Куэдрэ къеблагъэ, уэ ди къуэшщ. Псом деж шыгъу пӏастэр, мы щӏакхъуэр дыгуэшыфу. Улэмрэ Мас иш нэхъыщӏэ драмэ. О, Борецхэр ди къуэра, Борец. Ниги молэхэр фисхесас, фыуэршэращ, ауэ молэхэм мы ӏэнэ дахэр ягъэхьэзырахэр хэт, нысэхэр хэт, хэтхэ ящыщу пӏэрэ? Пӏэрэ жаӏэнухэр си? Зы псалъэ къэжыӏэ. Ниги кхъа фыкъэвгъэцӏыхумэ си гуапэщ, мыпхуэдэ ӏэнэ дахэр ягъэхьэзырахэр хэт, фи унагъуэцӏэр фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Молэхьэ Альбинэ. Мыр Молэхьэ Асят. Мыр Джульетэ Молэхьэ. Укъыздэкӏуа унагъуэ мыращ унэ гуащэр. Ури ӏэнэ дахэм щхьэкӏэ тхьэразэ фыхъу жызоӏэ. Цӏыкӏури Арсен и къуэш нэхъыжьым щхьэгъусэура. Мухьэрбек, Мухьэрбек. Ниги Альбинэ и цӏэр. Молэхьэ фырэнысэс, ауэ Молэхьэ ужыпӏащ, ауэ Мэкъуауэхэ сэ сырапхъу. Хэтхэ фырапхъум ари? Мэкъуауэхэ. Лэсчэн. Сэ Дыгулыбгъуей Къунашхэ. Сэри Дыгулыбгъуей Афӏэунэхьэ. Дыгулыбгъуей нысэс нытӏэ Молэхьэм нэхъ трэш абы щыгъуэ. Къунашхэр дызэблагъэ мэхъу. Тӏэкӏу гъунэгъуу, ауэ дыжэмы дызэблагъэс Къунашхьэри. Ара. Асят къашэри Дыгулыбгъуей кърашри, ягу ирихьри, сэри ныскӏэлъыкӏуауэра. Ара. Уи. Ауэдэу жумыӏэу. Нтӏэ, сэри зэ сыкӏуэн сэ а лъэныкъуэм жызоӏэ абы зэ. Къэптыгъэ пшаӏуэ. Нтӏэ, унэгуащэ сабий ӏыгъэщ. Хэт къэпшэну хэт Абы и жауэ абы сызгъэбыдэмэ абдеж къыбжезынс. Къэсшам жызэмэ, иджы башкӏэ иӏыгъыу къежьэну щхьэпщхьэкӏэ, абы и жэуапыр тӏэкӏу-тӏэкӏум уэстынс. Фыкъеблагъэ, фыкъэкӏуэж, дынывожьэ. Сытым дей ди куэбжэр зэӏухащ. Ди къакӏуэ сытым дей ди гуапэ ӏей хъуа къызэрытцӏыхуар. Нысащӏэм сэлам тхуехыж адэкӏэ, Молэхьэ тхущӏэупщӏэж. Адыгэу щыӏэу лъэпкъыуэ. Адыгэу щыӏэм тхьэ. Нтӏэ, Асят, къуажэ Дыгулыбгъуей нтӏэ апхуэдэмэ, иджыри ди молэ щӏалэхэри Дыгулыбгъуей кӏуэ къыщӏэкӏынс абы щыгъуэ мыстым. Дэнэ къуажи макӏуэхэм ар. Молэ дэсщ абы. Дэсщ. А, къыщакӏуэ жызоӏэ, лъагъун Иджыри лъагъун. къашэну зыгуэр жиӏэурэ. Щӏалэхэр кӏуэ хъунщ жиӏэу. Нтӏэ, нтӏэ. Тхьэразэ фыхъу, фэри гу федгъэхьа хъуаси, тхьэразэ фыхъу Зыри иджы. дихьакъым гузавэу. Фӏэфӏ ӏей ди гуапэ. Узуняйлэми щыӏэс мэкъуауэхэрахьэм елъытауэ зыгуэр ӏуэхус къыдэпхыну, зыгуэрхэр ужыпӏэну. Псоми сэлам гуапэ фызох. Алыхьым куэдрэ фигъэузыншэхэ. Ди гуапэщ, мыкӏэ фыкъэкӏуэжрэ дызэрыцӏыхуми. Сэ лъэпкъкӏэ Анзурей мэкъуауэхэ. Анзурейуэра. Анзурей Джылахъстэнейт ара? Джылахъстэнейр ар Терек. Нэхъ жыжьэ тӏэкӏу дэкӏмэ. А сторонамкӏэ щыта? Анзурей пщы жыӏэу дэсу щыта. Нтӏэ. Абы къуажэ къытехъукӏыжауэ Анзурей Нтӏэ, жери нтӏэ. апхуэдэу. Мис абы щыщыщ сэ лъэпкъкӏэ. Анзурей Мэкъуауэхэ. и цӏэуэ къуажэ щыӏэс мыс Тыркуми. Мараш къалэм и цӏэр Анзурей дыдэс иджыри. Дэри Анзурейщ сэри сыщалъхуар. Иужькӏэ Узуняйлэ лъэныкъуэми Анзурей цӏыкӏу жиӏэу къуажэ щыӏэс. Нтӏэ. Лъэпкъыр лъэпкъышхуэ абы. Къуажэм ещанэ бжыгъэкӏэ ещанэу макӏуэ лъэпкъышхуэ. Ауэ Шэджэми дэсщ, Бахъсэни дэсщ мэкъуауэхэм. Гурыӏуэгъуэс. Нтӏэ, Къунашхьэри дэсым ули Узуняйлэм. Къунашхьи сэлам схуехыж. Къунашхьэ сызэрыщыӏам нэ нэхъыбэрэ Молэхьэ сщыӏащи, Молэхьэ нэхъыбэу сытепсэлъыхьыфыну здэжи. Аращи, Къунашхьи ара сэлам гуапэ тхуехыж. Ди Алейкум гуапэщ къакӏуэхэм ахэри, Алейкум къэкӏуэжхэмэ. сэлам. Фи лъахэр фубыдыж, фыкъэкӏуэж. Аращ жысӏэнур. Фӏэфӏ ӏейщ, фӏэфӏ ӏей. Фыкъеблагъэхьэ, фыкъакӏуэ, хьэщӏэр дыфӏэфӏ ӏейщ. Псори тэмэм, фӏэхъус сэлам фыдохыж. Алыхьым фигъэузыншэхьэ, дэнкӏэ фыщыӏэми. Берычэт бесын, укъытхуэкӏуа, дыкъэплъэгъуа, тхьэразэ къыпхухъу щӏалэ уэри. ӏейуэ ди гуапэ хъуа къызэрыкӏуа. Апхуэдэ къабзэу адрейхэри къэкӏуэжми тфӏэфӏ ӏей тлъагъунухьэщ, дызэрылъытэнхьэщ. Дызыхуэтхэнхьэщ, Сули кӏэлъымыкӏуэфми. шыпсэм щеджэу арам, ауэ сыт щыгъуи дызэхэсу, дызэрыцӏыху хуэдэ гъунэгъуу фызолъагъур апхуэдэ. Уи щхьэгъусэр цӏыхуатэми ди гуапэ ӏейт, уи унагъуэр цӏыхуами ди гуапэ ӏейт. Тӏэкӏу ипэ жезӏа сэ къэсшам, Дыгулыбгъуей сыкӏуэнущ, дыкӏуэнущ. Дыхуэлъыхъуращ защӏэ. Кӏэбишэхэ япхъущ ари. Кибишэ. Кӏэбишэ. Кӏэбишэ жыдоӏэ, ауэ мы лъэныкъуэм кӏэбишэ жиӏэу. Лашынкъей. Лашынкъей. Ди мы лъэныкъуэм дыгупсысэмэ Лашынкъей щыщ, ауэ езыр Чорум къалэ щыщ. Тыркум. Шхура, мобдей нэтыху хэтщ. Мыбы глава администрацэм по 2 гектара цӏыху къэс ярита псомикӏ. Къыбгурыӏуа? По 2 гектара. Ар сызгурыӏуам урысыбзэщ. Гектар дауэдэу адыгэбзэкӏэ зэрыжыпӏэнур? Гектар жыпӏа? Гектар. Тэмам, тэмам, ари. Нтӏэ гектару тӏу цӏыху къэс. 2 гектар. Нтӏэ. Урысейм къыдет кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, аракъым щытыр. Бэлыхь хъуӏым ар, ауэ всё равно мэкъупӏэ дощӏ ар. Ауэ гектар 90, 20, 100 зыӏыгъ щыӏэ, нартыху хасэу, зэрахьэу, къаубыдауэ аренду яту, арендэ. Теувэнуми. Молэ Хьэсен Адиб и къуэра мыр. Мыр ди къуэш нэхъыщӏу, сэ нэхърэ зы илъэскӏэ нэхъыщӏурат. Мыбы нэхърэ, Мухьэрбий нэхърэ зы илъэскӏэ нэхъыщӏу, илъэситӏкӏэ нэхъыщӏурат. Санкт-Петербург щыпсэууэ лӏыгъэ иӏэу, мылъку бгъэдэлъу, акъыл бгъэдэлъу дунейм ехыжа. И гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу. Амин жысӏэну сыхуей абы теухуауэ. Амин, альхьэмдулиллахь раббил гӏалэмин. Аль-Фатиха. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхьэмдулиллахь раббил гӏалэмин рахмани рахим. Малики яумиддин. Ияка нахбуду ва ияка настаин. Ихдина сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алейхим. Гъейрил магъдуби валад-даллин. Амин. Ялыхь ахърэт нэху кърит дыхуэарэзы ди къуэш. Ахърэт дахи ирехъу. Иджы Арсен иджы соплъри. Мори молэс. Нэхъыбэм молэ дамгъэ тефу сызолъагъу. Мыр мы лъэныкъуэм щыпсэухэм я кхъэ си гугъэмкӏэ мыр. Нтӏэ, мы лъэныкъуэмкӏэ псэу кхъэжь диӏа дэ из хъуати мыбыкӏэ къэтхьыжауэра кхъэщӏу. Сто тысяч рублей сэ мы кхъэм хэслъхьа, сэ, Молэ Арсен, лично хэслъхьа, си пщӏэнтӏэпскӏэ, Зекӏуэхьэблэ щӏалэхэр си гъусэу. Тхьэмыщкӏэ и гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу, мыри дгъэхъуэпсэнкъым. Дыхуэрэзыщ, Алыхьым ахърэт нэху кърит. Молэ Ади нысура, дунейм тета. Шурэ, ара? Шурэ, Молэ, Шурэ, Мэкъэ и къуэ. Нэжмдин Молэм и къуэ. И гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу, дыхуэрэзыщ. Ахърэт дахи ирехъу. Укӏэгъакӏуэ. Егъэджакӏуэу дэ дригъэджа, адыгэбзэмкӏэ дригъэджа, немыцэмкӏэ дригъэджа. Ну, немыцэмкӏэ иригъаджэри, дэ деужькӏэ английскэкӏэ нэгъуэщӏым дригъэджауэра. Мыр заслуженный учитель Молэ Лиуан Хьэталий и къуэ, ӏейуэ гугъу ехьу дунейм тета и пхъурылъхукӏэ, и къуэшкӏэ, псори и адэ-анэр цӏыкӏуу мыр мысабийуэ дунейм ехыжри, ӏейуэ гугъу ехьу и шыпхъухэм дэӏэпыкъуу, и шыпхъухэр къиӏэтщ, унагъуэу иригъэхьари, мис ауэдэу дунейм тета илъэситӏ хъуура дунейм зэрехыжрэ, и гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу. Молэ Тосэ, Молэ Ади нысура мыр икӏи ӏейуэ цӏыхубз хъарзынэу ди лъэпкъым хэта, дыхуэрэзыщ, и гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу. Си адэ къуэш нэгъуэщӏэм и Мыр щӏалэу дунейм ехыжа, Молэ Абу мыгъуэм ари дунейм ехыжа, абы и къуэра мыр, Муӏэед и цӏэр. Щӏалэ фыз къэмышэу дунейм ехыжа мыгъуэ сымаджэ хъури. ӏейуэ щӏалэфӏу дунейм тета, ӏэщкӏэ егъэлеят, ӏэщыр иукӏыу, зэпкърихыу, а гузэвэгъуэм дей ӏейуэ фӏыуэ ӏэбу диӏам щӏалэр. Алыхьым псапэу къритыж абы лъыпу иригъэкӏамрэ а гугъу зэрехьамрэ. Ӏейуэ дыпхуэрэзы, Муӏэед. Дунейм тета щӏалэ ӏущу, губзыгъэу, еджауэ, жэнэтыр увыӏэпӏэ Алыхьым хуищӏ. Мыр лъэпкъым ди нэхъыжьу дунейм тета ӏэджэрэ. Сэфарбий. Пятого ноль пятого, 26-й, 22-й, 11 ноль третьем дунейм ехыжауэ ар 93, 4 лет мэхъу почти. Къыбгурыӏуа? Арази, Молэ Сэфарбий Темыркъан и къуэ. Лъэпкъыу нэхъыжьу диӏа, а къыкӏэлъыкӏуэ. Шыпӏытӏэ дей ныщхьэбэ уишэхынурэ уэзгъэцӏыхуну ар. А псэу диӏэ. Къыбгурыӏуа Къаплъэн? Шыпӏытӏэ и цӏэр, Молае, ар дунейм тет. Уишэхынурэ уэзгъэцӏыхуну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мыдкӏэ къакӏуэ. Щаӏмэра. Мокӏэ зы закъуэ къэдгъэнащи, абдей дыкӏуэтэнщи, Розэ мыгъуэр ара. Мыдей тех. Мыр ди къуэш нэхъыжь, Молэ Хьэмыдбий, Хьэбас и къуэ. Дунейм ехыжа, и гуэныхь Алыхьым къыхуигъэгъу. Цӏыхуфӏу дунейм тета. Мыр ди нысэу щыта, Молэхьэ. Абдей къыдбгъэдэс Тимур, и анэра мыр. Молэ Розэ Тӏалэ ипхъу. ӏейуэ цӏыхуфӏу дунейм тета, дыхуэарэзыуэ. Цӏыхухъур игъэпэжу, лъэпкъым къытхэзагъэу, мис дунейм тетаси, Ялыхь, Ялыхь. Хъэжы цӏыкӏуу дунейм тетам. Нтӏэ, и ахърэт нэху Алыхьым ищӏ. Уэлэхьи сэличыну Къурӏэни еджэу щыта, нэмэзи ищӏу щыта, и гъащӏэр мащӏэ хъуами, дэ дыхуэарэзыщ, ахърэт нэху Алыхьым кърит. Арсен, иджы мы кхъэ нывэхэм теухуауэ зыгуэр сыноупщӏыну сыхуейщ. Псалъэм папщӏэ, Молэ Розэ жиӏэу, мыр Молэхэм я нысэщ, ара? Я нысэра, я нысэра. Я пхъухэм нэгъуэщӏ унэцӏэ яӏэр. Нтӏэ, ар ямытхыу Молэхэ я нысэр Розэ и мыхьэнэ къыхокӏ мыбы, ара? Нтӏэ. Иджы мыпхуэдэ нывэхэм зэратхым и хабзэр сэзгъэщӏэн щхьэкӏэ сыноупщӏ мыр. Молэ Розэ Тӏалэ и анэр Тӏалэщ, ара? И адэра Тӏалэр. Нтӏэ. Анэ хэткъым мыбы. Нтӏэ. И адэра. Адэр. И лъабжьэм илъэсхэр тетщ. Нтӏэ. Январь мазэм, седьмой числом, ебланэ махуэм, январь мазэм, ебланэ махуэм, 34 годым Тэмэм. къалъхуа, къалъхуа. Абы илъэсам и лъабжьэми Зауэшхуэр екӏуэкӏыу къалъхуа. Ахърэт дахэ ирехъу, ахърэт нэху Алыхьым къуит хуэдэу хъуэхъу ар тхьэлъэӏуэр ятх нывэм. Ара и Тхьэлъэӏур лъабжьэми тратхэ. нывэм и щӏыбагъымкӏэ, и лъабжьэмкӏэ сытми тхыпхъэри, дамыгъэри. Дамыгъэри, тхыпхъэри, ухуейм мыбыкӏэ тетхэ, ухуейм мыбыкӏэ тетхэ. Зэткӏэ щекӏуэкӏ хабзэр апхуэдэщ, ара? Ауэдэу хуа хабзэу дядэ, дадэшхуэхэм дагъэсауэ. Лъэпкъыр игъэпэжу мы цӏыхубзым лъэпкъым къытхэсати, мы лъэпкъ дамыгъэр мыбы иратауэращ. Псоми ират ар, Мухьэрбий. Лъэпкъыр игъэпэжу лъэпкъым хэсат, мис апхуэдэ дамыгъэр. Дэтхэнэ ди нысэ цӏыхубз дунейм ехыжам дигъэпэжати лъэпкъ дамыгъэр А ират. къыздикӏа унагъуэм и унагъуэцӏэр ятх, мыхэм япхъу хуэдэ, ара? Иныкъуэм ятх, иныкъуэм дей тратхэ, иныкъуэм тратхэкъым. Ауэ мыр Ӏэутлъхьэщ къэзылъхуар. Ӏэутлъхьэ япхъущ. Молэхьэ я нысэра мыр. Мыр Молэ Псалъэм щхьа, дэ ди къуажэ Ӏэутлъхьэ. Молэ Ниги ди адыгэ мыстым мантыхимкӏэ согупсысэри, Молэ жаӏэу, Молэхьэ ярынысэм мыхэм япхъу Розэ жиӏэу къатхимэ нэхъ игъуэр ара? Зор Хьэ, игъуэраӏым, хьэуэ, хьэуэ. Я пхъур яритащ Молэхэм. Къикӏыжауэ. Абы къуэ. Па, ниги. Ара, мо гурыӏуам упщӏэр. Ну, Сэ згурыӏуащ абы жиӏар. Абы къыздикӏа унагъуэр ятхын хуей аж зори согупсысыр ара. Иныкъуэми ятх, иныкъуэми ятхым. Мыбы мы цӏыхубзыр ахърэт нэху Алыхьым хуищӏ. Мыдежни тратхэн хуящ Ӏэутлъхьэ, Молэхьэ я нысэ, Ӏэутлъхьэ япхъу. Игъуэр ара аж зори согупсысыр абы щхьэкӏэ. Мис арат. Ну, зи унагъуэрэ я щхьэ хунэса хъункъым, ауэ къокӏуэкӏ, ауэдэ къокӏуэкӏ, ягу къэмыкӏыжауэ ауэ щӏэкӏыну. Гурыӏуэгъуэщ. Тэмам, тэмам. Всё, ара, накӏуэ мокӏэ. Мыр иджы еплъынухэр зыгуэркӏэ а упщӏэр къратынкӏэ хъунщ. Мыр Молэхэм ярынысэщ, ауэ къыздикӏа унагъуэр нэгъуэщ. Ар Молэ мыхъуу езбы и унагъуэм и цӏэр сыту ямытхэрэ жиӏэу упщӏэ къакӏуэнущ, гупсысэ къакӏуэнущ абы щхьэкӏэ. Яӏэщӏэгъупщыкӏауращ. Мыр Ӏэулъэхьэ я нысэ япхъущ, Молэхьэ я нысэуращ. Ауэ тратхэну яӏэщӏэгъупщыкӏауэ щӏыну. Гурыӏуэгъуэщ, гурыӏуэгъуэщ. Апхуэдэ. Апхуэдэуи къохъу. Нтӏанэ а мы сыным тезытхыхьэм. Нэхъ нэхъ тынш мэхъу, махъэкӏэ хъухукӏэ. Нэхъ тыншу тратхэн щхьэкӏэ е уасэ нэхъ мащӏэ хъун щхьэкӏэ зыгуэру зыхагъэзэрыхь. Уэли, уасэр. Ягу къэмыкӏауэ. Ауэ, Арсен, иджы мыбы теухуауэ унафэ сщӏыну сэракъым, гупсысэр естыну сэракъым, ауэ си нэхъыжьым жиӏам хуэдэщ, пэж дыдэр ящӏмэ нэхъыфӏэ. Пэж дыдэр ящӏмэ нэхъыфӏщ, ауэ псоми, цӏыху псоми Уей, пэжрэ. гургъауэ. Пэж, пэжыр ящӏу нэхъыфӏым. Пэжыр ящӏу нэхъыфӏым. Ауэ Псоми ахърэт дахи ирехъу, ахърэт нырехъу. Амин, я Аллахь. Я щхьэ нэмысурэ мо гузэвэгъуэм, я щхьэ нэмысурэ гузэвэгъуэм ямыщӏауэра мыхъуамэ, зи пхъум и унэцӏэ тетын хуей, зи нысэм зи нысэ тетын хуей, ауэдэу къекӏуэкӏын хуейуэращи, иныкъуэхэм дей дыщоуэ, зыри тхуэщӏэнукъым. Мыстри сызолъагъу, Арсен, согъэкӏыхь, ауэ мыпхуэдэ мывэхэм я сурэтхэр тралъхьэу сызолъагъур ар. Ауэ дэ дыхуейкъым, дэ лъэпкъым тфӏэфӏкъым ар, вообще. Ну, Динми техуэм, апхуэдэ динэми жаӏэ техуэкъым, иджы сэ. Динэ нэхъ хуабжьу тӏыгъыу дыхъуа дэр икӏи, ауэ уи фӏэщ зэрыхъунзи, а сурэтым куэдым дихьэхкъым, куэдым яхуейкъым. Псоуэ мыдэ къыбгъэдэтым хуэдэу, уэшх къешхамэ, моду и нэпсхэр къожэх. Араси, ди гухэр мэуз, абыхэм теухуауэ дыхуэмейуэра. Нэхъыбэр апхуэдэ, нэхъыбэр псори апхуэдэ слъэгъуащ, абы щхьэкӏэ сыноупщӏауэ аращ. Кхъэм апхуэдэ сурэт тралъхьэу слъэгъуа мыпхуэдэ кхъэхэр щыс, ауэ мыбдеж зикӏ сымылъэгъуам щхьэкӏэ сыноупщӏын Нэхъ сыхуеящ. ипэкӏэ мо кхъэжьым щытмэ, куэд ӏей сурэт тетщ абыхэм. Мыбы нэхъ мащӏэ, Алыхьым и шыкуркӏэ. Мыр Мыбы иту слъэгъуакъым сэ. Уэли дин ӏуэхумкӏэ Къезэгъым ара, тэмэм. зыгуэр жезыну хуэдиз хезмыщӏыкӏ, ауэ мыр нэхъыфӏщ, мыр нэхъ. Нэхъ тэмэму. Нэхъыщхьэр апхуэдэ жаӏэ, сытми. Модэр мокӏэ ищхъэрэкӏэ. Мокӏэ удэшу щытмэ, сэ сцейр уэзгъэлъагъун. Сэ сцейр жыгыр къэзгъэкӏауэра сэ. Жыгыр цӏыкӏунитӏу хэссэри инышхуэ сщӏауэра. Сщэнура. Ӏэрысэ жыг амэ? Ӏэрысэ жыг 10 000 мэхъу. Машаллах, мо ӏэрысэхэр уи хадэми тетхат, ауэ мис мыбдейри ӏэрысэ жыгхэр. Мар ди къуэш фӏы дыдэ Жэмбей, ауэ ди анэмкӏэ, ди адэм гъуамкӏэ, ди благъэм ар. Дэ ди шыпхъу Молэ япхъу, Мба я нысэ, Молэ Кӏутӏэ мыгъуэ жери. Къыбгурыӏуа? Ахэр цӏыху, цӏыхуфӏу, цӏыху хъарзынэу, ди адэ, ди анэм гъуам къыдекӏуэкӏыу дунейм тета. Мы нэтыхури Жэмбейхьэ яей. Уэшх къешхами тӏэкӏунитӏэ уэгъу. Уэгъур къэӏа, уэшх дыхуей. Нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ уэ укъэкӏуати, уэшх тӏэкӏу къытхуэпхьа. Къешха нобэ. Тӏэкӏу къешха тӏэкӏу. Ауэ ныджэбэ догугъэ, Алыхьым жиӏэу пщэдей догугъэ. Тхьэжи. Модэ мобы памятник тетыр плъагъу. Нтӏэ. Сурэт техыт абы. Ули мыбдей дымыщтэну. Пищтэну пӏэрэ еплъ моу къиубыдэт. Къиубыда? Аха. Нтӏэ, ар Хэку зауэшхуэм 1941 год, 45 год немыцэ оккупантхэм тезэуа мыдей. Мыдейкӏэ советскэр дэсу, модыкӏэ Бахъсэныжь аткӏэ, Бахъсэныжь псыура. Абы аткӏэ нтӏэ, румын ар тесу, румынра немыцэм редкэ дэтар. Арати, Хэку зауэшхуэм 43 годым мыдей битвэ щекӏуэкӏа. Къуажэдэсыр Зауэ щекӏуэкӏара. Къуажэдэсым щекӏуэкӏыу, мыдей щекӏуэкӏыу. Арати, По-любому къахьа немыцэ зауэр. Мыбы дес къэкӏуати. Нтӏэ къэкӏуа мобдей теса. Нобэ, нобэ первым, первый число, первый августым 100 лет Къэбэрдей-Балъкъэрым я праздника нобэ шууэ минрэ щитхурэ мобдей тетщ иджысту. Ягъэпраздникри. А иджыпсту абдей тет? Иджысту пцӏэ тетщ абы. Ау шы диӏамэ дыкӏуэнт, е Нивэкӏэ дыкӏуэнт, Нивэ е джипкӏэ диӏамэ. Мыбыкӏэ укӏуэфыну. Абыкӏэ. Ари уэзгъэлъагъуну. Апрель мазэ лъандэрэ мы губгъуэм ситщ сэ. Жыг зэхуакури изогъапщӏэ. Ар мэкъура мэкъу. Мо будкэри плъыру тщӏэсыра плъыр, плъыр. Жыгыр дохъумэ. Мис мыбдеж щӏэдзауэ. Мо ар псори сысейм, ар сысей, мэз нэгъунэ, мо ар псори къысхуэдэщ. Тыркубзэкӏэ фидэ жаӏэ. Федэ, федэ тӏуращ. Фидэ. Федэ.